Dulur, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi di Kaisar Channel. Kali ini saya ada di Desa Sumberjeruk, Kecamatan Jambesari, Kabupaten Jember. Sebelum saya lanjut ke videonya, reviewnya, seperti biasa bantu channel ini dengan cara subscribe biar cepat berkembang. Oke. Untuk sound sistemnya ada di sini lur ya. Punya R2 audio, R2 sound ya. Kita reviewnya dari kelistrikan dulu lur ya. Untuk kelistrikan di sini yang dinamo pakai yang ini untuk kelistrikan lur pakai yang 22,5 untuk dinamonya, dan untuk dedetnya pakai yang 24 PK katanya lur ya. Ini spek bell up cuman pakai diesel lur ya. Kita ke kapur pajunya lur ya. Oke lur, saya jelaskannya dari sini ya, dari samping biar hasil videonya juga lebih bagus ya, lebih kelihatan. Karena kalau dari depan panas lur ya, kebentur pencahayaan. Ini untuk low ya, untuk low biji di sini pakai sound pin ya. Pakai sound pin. Dan untuk medelan lur ya, untuk medelan di sini pakai Fabulous, full Fabulous. Ini untuk apa namanya, high-nya ya, pakai JK akustik lur ya, pakai JK untuk high-nya. Dan untuk medelan di sini pakai Fabulous. Untuk tipenya kurang paham yang pakai tipe yang apa. Dan untuk subwoofer di sini 6 subwoofer full Fabulous lur ya. Medal sama subwoofer ini full Fabulous. Yang beda cuman di low sama high-nya. Oke. Ini upgrade lur ya, upgrade besar-besaran di R2 audio. Di subwoofernya diganti semua karena yang lama sudah keropos katanya lur ya. Nanti kalau ada kesempatan kita bincang-bincang lagi ke ownernya lur ya. Kita ke power. Nah, untuk dapur pajunya di sini lur full bell up ya, kecuali punya high-nya, punya horn. Untuk FA 9000 ya, yang bawah ini saya dulu lur. Ini 3 power di bawah ini untuk sub lur ya, untuk subwoofer. Jadi ini kurang paham apa ini, pakai apa ini. Ada 3 buah untuk subwoofer. Dan untuk ini medelannya lur ya. Yang sini ini untuk medelan. Dan untuk yang lokal ini, yang ombro, untuk high-nya lur ya. Ada 2 power high di sini ya. Nih, bawa 1, 2, 3, 6 power lur semua. Oke. Di dapur pajunya seperti ini. Dan kita ke stand aksesorisnya lur ya. Oke lur, untuk stand aksesorisnya di sini pakai bearing ya, Behringer yang Euro Ride ini tipenya. Ngejutnya agak mahal. Cuman ganti uang solar kayaknya. Oke, langsung kita cek sound aja. Oke, ini untuk aksesorisnya di sini lur. Pakai DLMS yang Behringer dan ada DBX juga. Untuk efek vokalnya pakai JK akustik. Mungkin ini untuk selanjutnya langsung cek sound lur ya. karena ownernya masih banyak kegiatan.
Oke, kita untuk selanjutnya dengarkan suara dari R2 Audio dengan spek terbarunya lur ya. Lontongi wong ngaruh featuring Ima Audio Production Lifestyle. This is Rio Denka. Let's go.
This is Rio Tenka. Let's go. Oke dulur, itu tadi suara dari R2 Audio dengan spek terbarunya, spek build up, dan hanya di handle dengan dead tayo ya, dengan odong-odong. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa tinggalkan jejak dengan like, komen, dan share ya. Oke, jumpa lagi di video selanjutnya. Video ini saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.